Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o tāringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Kia pīkarikari mai ō koutou taringa e ngā iwi anei e karikari atu nei mā te kupu e piu atu nei e tiu atu nei anei i te pokapū o taringa nau mai hoki mai otirā i roto i te kaupapa o Mahuru Māori Mahuru Māori kua tae mai Mahuru Māori Korero Māori i te ao i te pō Anei e whakapāho atu nei te pokapū o taringa i raro i ngā manaakitanga a Apakura, Apakura e tū. Te Wānanga o Aotearoa, ā, koinei hoki te mihi ki a koutou, me kī kōrua, Te Māngai Pāho kōrua ko Irirangi Te Motu. Tēnā rawa atu kōrua, anei mātou tokotoru nei e kōrero Māori nei! Kōrero Māori nei! Kōrero Māori, Ana, whakarongo. ka hoki anō ki tā tātou kīanga mō tēnei, mō tēnei mahuru, Kia mahuru. Kia mahuru. Kia mahuru tō mahuru Māori. Kia mahuru tō ako. Kia mahuru tō aro. Ana, ko kia māoriori. Oh, pai. Kia mauri tau. Nō reira, kia mahuru e tai mā. Oh, ka mahu e taku mihi, tētahi mihi mahuru. Tēnā koutou e ngā iwi, nau mai ki te punua pāho o taringa. Kei te whakarongo mai ki ngā waiata ipoipo. He aha tērā terenga, kua rangona e kōrua te terenga teihana irirangi a ngā waiata whakaipoipo kei tua i te wehenga rua o te pō? Oh, Kāo, kua moe kē au. Kei te reo irirangi. Kei te reo irirangi. Oh, I, ro, i, i ōna tau. Te whea, oh, e, oh, ai, ai, ērā, ērā waiata, ai. ia, whakamahuru nei i te manawa. Ai, kia māene ngā hīti. Māene ngā hīti. I mua o te paratītanga o te mīti. Potere pai te poti, ka potere pai te poti. Ah, nā wai, nā wai kei te tihi o te maunga, nā wai, nā wai, kua take, kua taka ki te reke, rekereke o te maunga. Hoi anō e te iwi, anei mātou tokotoru e mihi atu nei ki a koutou i te pīki tāone o Te Awamutu. Āe, tēnā koutou. Pīki auahi, ana, ahakoa te reo, nē, ka pīpī tonu te waka. Ka pīpī tonu te waka. Reo Pākehā, reo Māori. Koia tēnā ko tōna reo. Koia hoki. Ehara e te mea ka ī ī. Te reo o te motoka. Āe. Āe. Ka pāpā tonu te reo. Mehemea karekau te e moe ana, āe, ko Mahuru Māori tēnei. Ana, anei mātou tokotoru e ū nei ki te reo, ā, me te ā, tūmanako, ā, ka whērā hoki koutou. Ka mutu, ki te pīrangi ā, whakamātau, nē, hara i te mea me pērā rawa te ū. Ā, me kī, me ū te whakaaro, engari ko te āhuatanga o te ū, kei a koe te tikanga. Kei a koe te Nē, tikanga. Koe Erica? hoki, koe hoki. Nō reira, me, me ka huri ētahi o kōrua, tētahi rānei ki te reo Pākehā e pai ana, a me kī koutou, ā, nō reira tēnei te mihi ake, tēnā Āe. koutou, tēnā tātou katoa. Āe. Kia huri ki te kīwaha. Tā tātou kīwaha i tēnei rā e hoa mā. Koia tēnei ko tā tātou kīwaha, Mā Puhimoana Ariki hei mau i a koe. Oh. Mā Puhimoana Ariki hei mau i a koe. Mā Puhimoana Ariki hei mau i a koe. Mā Puhimoana Ariki hei mau i a koe. Āe, hei mau i a koe. Pē, He roa. He roa, he roa tēnei kōrero, hoi anō ko te hāngaitanga ka kitea. E ōrite nei te tikanga o tēnei kōrero ki te tikanga o te kōrero o Tūrauhoaiki. Tūrauhoaiki. Āe, tōna mā te wāhi ngaro koe hei ārahi, hei tiaki, hei manaaki. Āe. Nē, koia ko te mā, mā Puhimana Ariki hei mau i a koe. Ko wai te Puhimoana Ariki e kōrerotia nei i roto i te kōrero nei? Oh, ko te Puhimoana Ariki e kōrerotia nei i tēnei kōrero, ko te taniwha i ārahi nei i te waka o Ngātokimatawhaorua ki konei. Āe, nō reira, koirā tētahi tīwhiri, ā, te, Te aho nei e karanga i roto i te kōrero, nē? Ā, koia tēnā ko te kōrero. Heka mai wēnei ngā kōrero ngā tupuna. Ai ni ka rangona. Ai, Ai ni anō ka... ki a au. Ai, anō ki, ai. Anō ki ētahi, koia tēnei ko te kōrero ake o Ngāpuhi. Kia ora. Kia ora. Hoi no, ko te, you know, you know, kupu tūturu tēnā. Uno, engari me koe, uno. Uno, uno. Uno. Ok, ok, Uno. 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 Ah, engari ka taea, ka taea, ene, ka taea te whakahāngai ēnei kōrero ki tō ake. You know, mā pane iraira hei mau i a koe. Ai, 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 ai. Hene mā, mā Kohurangi, ngā taniwha. Ngā tupua. O te, o, ngā tupua. Tūtawake. Ai. Ai. Oh, ka mutu, wā, kare e pīrangi kōrero mō te, engari ki, ki ngā iwi o, o Whanganui he rerekē te tupua i te tipua. Oh, nē. Ah. Ai, and he taniwha anō te taniwha. Kia ora. Ā, ki a rātou, ā, kare koe kōrero taniwha i te awa, ā, kōrero tupua. Nē rā. Tupua rānei. Ah, No, he pai. tupua he, he mea o te moana, o te wai, o te awa rānei. Ko tētahi i tīmata hei atua, ko Āe. tētahi i tīmata hei tangata ka huri ai hei atua. Koia i tupua ai. Āe. Cho, yeah, cho. Ki a rātou koirā te rere, rerenga kētanga. Kōrero anō? Ko tētahi i tīmata hei atua, Okay. Ko tētehi tīmata hei tangata ka atua ai. Ah, okay. Ka mutu ki a rātou, ki a mātou rānei, taku paku whakapapa ki a Whanganui. Tō kōnui! Te mati, te mati, āe, he rerekē hoki te taniwha. Yeah. Hoi anō. Kia ora. Kia ora, pai tēnā kōrero. Engari, nō reira, um, koirā te wairua o te, o te kōrero nei, nē? Āe, Nō reira, āe. anō nei he tongikura tēnei, nē? Āe, he tongikura, āe, āe. Āe. Āe, mō ngā, mō ngā kaupapa o nāianei, mm. āe, pē he kōrero akiaki ki te tangata, mm. mēnā kei te whakauru te tangata i tētahi kaupapa nui, Ā, ko tō, ko tō kōrero, ā, mā Puhimana Ariki hei mau i a koe. Mā ngā taonga tuku iho, mā ō tupuna, mā tō whakapapa, mā te wāhi ngaro koe, Kia ora. e, e hei mau i a koe, hei pupuri i a koe i te ara tika. Mm. Ka taea e koe, e au, te whakamahi ia ngā ingoa o ngā maunga? Kei a koe, mēnā e mōhio ana koe ki te tikanga, āe rā. Me mau, me Maungarawa pea i Hawaiki. Yeah, āe pea. Mā Maungaroa koe hei mau. Mā Tuirangi koe, mā Tuirangi hei mau i a koe. Yeah. Pai kē te taniwha. Yeah, āe, āe. Wā, te kaupapa nei o te taniwha, ā, kia takina tēnei kaupapa. Āe! Mō Raurangi. Koia, tiakina. Ākuanei pea me whakarite tētahi rārangi. Āe. Ka taea e tātou te tuhi i taua wā tonu, Āe, āe. kei wareware. Hoi anō e te iwi, kia huri ki te Wanapana Taima i tēnei wiki. Wanapana Taima, Wanapana Taima, he, he, he. He ao te tāne, Hemi Paraone, he. Wanapana Taima, Wanapana Taima, Wanapana Taima. Wanapana Taima. Hey! Ana i uru tonu tōna reo. Ai, ai, ai. Hoi anō e te iwi, whakarongo mai. Anea kau ana te whenua Hawaiki i te kai-ā-kiri. Kua moremore tākīkī te whenua i te tukinga o ngā whare ariki. Ka huri ngā rangatira ki te kimi i te māramatanga i te pōuriuri. E hoa mā, e mōhio ana au ko tēnei mahi e kore e mutu. Ko taku hiahia, mehemea he whenua atu anō i tēnei, He pai kē ake te haere kia puta he putanga tangata. Engari, me haere rā ki hea? E te whānau, kua kite au te ika nui a Māui kei te torengitanga o te rā. Ko reira ko te puna o te ao mārama. E Nuku, me hoatu a Matawhaorua ki a koe. E kara, me pēhea rā? Kia haere tahi tāua. Māu anō hei mau i a tāua. E taku mōtua, e kore e hokianga nui atu tēnei tahito. E tū te huru mā, haramai e noho, e tū te huru pango, hanatu e haere. Hoi anō. Tāku ko te whauwhau anō i te waka kia nui ake tana utanga. Ā, kua tatū te take, māku e rapu mai he hoa mōu. Ka rapua ka kite e Nukutawhiti a Toka-akuaku te tupuna o Ruānui, te kaiurungi o Māmari. Ka wānanga tahi a Toka-akuaku rāua ko Kupe mō tā rāua mahere ki te whao anō i a Matawhaorua. E Toka, ka whakamahia ngā toki e rua. Ko Tauira Ata ka riro i a koe, he nui tōna mata. Mahi tika ana e Kupe. He toki ngao pai a Tauira Ata. Ka hahaua te takere kia whakarahiraki ake ai te waka. Koia pū e Toka. He tino matatoru rawa hoki ōna niao. Ka whaiwhai taku toki, a Ngā Pakitua. He iti tōna mata, he toki ngao matariki. Ka rere ngā maramara a Tāne i ngā niho rau o ngā toki. I te otinga ake o te hahau me te tangotango o ngā motuhanga o te riu o te waka, ka maiangi mai tana mānu. Ka aukahatia rawatia ngā rauawa. Nāwai, nāwai ka whakatōngia ngā mauri ora e ngā tohunga ki te tauihu, ki te taenga riu, ki te kei hoki o te waka. E Toka, kua oti te wāhanga ki a tāua. Hei te ngahuru mā whā o ngā rā ka hoki anō tātou katoa ko ngā tohunga ki te whakaoti nei i te kaupapa o te waka. Heoi anō, mā Nukutawhiti te whakaotinga o te waka hei taua rā. Pai mārika. Ka tatari anō au ki taua rā. Ka eke mai te kauae o te marama i te pae mō te rā ngahuru mā whā. Ka huihui katoa ngā tohunga ki te whakaoti nei i te waka. E aku tohunga, e aku ruānuku, kia tū tahi ai tātou ki te taha mauī o tō tātou pora ariki karakia ai. Ka papā ngā karakia a Nukutawhiti. Ka haere poroire te rōpū i te taha o te waka, ka tū ki te tauihu, ka tū ki te taurapa, ka tū ki te taenga riu hoki. Kātahi ka unuhia te mana o Kupe i te waka, ā, ka herea te waka ki ngā karakia i whītiki ai te tapu o te waka ki tōna kaupapa uru tahi atu ki ngā kaupapa o te kāhui pō. Ka mutu kau ana i tērā tikanga, ka karakia a Nukutawhiti i ngā karakia e whakawāteatia ai ngā tohunga tāria waka me te unu i ngā koinga wairua o ngā toki. Ā, kua ea, e toku tupuna e Kupe, me pēhea e anga atu ai ki Hokianga-nui? Mā Puhimoana Ariki hei mau i a koe, ka tonoa te kaumātua nei Ki te ārahi i a koe. Ka maea ake rā te taniwha nui a Puhimoanaariki i tana rua o te moana. Ka kitea tana tuarā ngerungeru e kōripi ana i te wai. Ka hua mai mua tonu i a Nukutawhiti, ka kōrero ki a Nukutawhiti. Mā wai hei mau i te tira o te waka? Mā Puhimoanaariki hei mau i te tira o te waka. Mā wai ngā karakia mau i te waka? Māku. Kua oti ngā mea katoa. I tōna whakaū i te kaupapa ka tōrimi anō a Puhimoaneriki i te kahu o te wai kei raro tonu iho i te kāraho o te waka tatari ai. Ko tapu tō waka e Nuku, me kaua e mau kai ki runga i te waka. Nō reira, me haere tētahi atu ki tō taha, he mokopuna tā Toka Akuaku, ko Ruānui tērā, me haere ia ki runga i tōna waka, a Māmari, hei mau katoa i te kai kia haere tahi koutou ki Hokianga. Ka poroporoākitia a Nukutawhiti mā e Kupe me te hau kāinga. Ka waiatatia ngā waiata. Ka huri a Nukutawhiti ki te taki i tana karakia, kia kāhakina te waka e te marangai ki te moana tere haere ai. Hikirangi ko Tāne i tūtakina ai ki te pō uriuri ki te pō tangotango, Kāpitirangi e tū nei. Ko Tāne i wāhia mai te are o Tāwhirimātea ki runga ki a Taihurunukurangi, ki te whare o Māui Tikitiki a Taranga te moana nui a Kiwa e takoto mai nei. I te mutunga iho o te karakia ka huamo mai tētahi ngaru nui whakaharahara. Kātahi ka hāpaingia te waka i runga i tōna tūātea. Tāwhia! E hoa mā, kia mau te ihu ki te pou kapua e tū mai ana i te hauāuru mā tonga. I te pō me waiho te ihu i a Atutahi. Puritia te taha mauī o te mangoro. Ka aoa noa, whāia te pou kapua. Ka whakahokia e te tohunga tapu o te waka ko Pātara. Aia e kara! Kua piri mai nga taniwha a Niwa, rātou ko Āraiteuru, ko Rangiuruhinga. Ko te tokowhā e pupuri ana i te ngana houriri o te waka, mai te tauihu o te waka, ki te taurapa. Mā reira i eke tonu ai tātou i te tuara o Ngarunui. Ko Kanapū-i-te-rangi, ko te tuhi o te pō e ārahi ana i a tātou mai runga. Mō ngā pō e toru me ngā rā e whā i whakatere mai a Ngātokimatawhaorua ki runga i te tuarā o Ngarunui. I ekengia te ngaru, ānō nei he ika pāpahu e auheke ana i roto tonu i te ngaru. Kāore ka kitea te hiku o te ika a Māui e kau atu ana i te moana. E hoa mā, whakamaua to titiro ki tēnei ika nui e whanake ake mai nei i te moana. Ko tātou e pīngongo ana ki raro rā. Ko Aotea! Ko Aotea! Ko Aotea! Ka tae te waka ki te wahapū o Hokianga. Ka wewete a Nuku i a Ngātokimatawhaorua i a Ngarunui. Ka puritia te waka e ngā taniwha, ka mau ki muri, kei waho noa i ngā toirimi o te wahapū. Kātahi anō a Ngātokimatawhaorua ka tatū ki te kahu o te moana. E aku rangatira, kia poua o tātou hoe! Hoia! Ka poua ngā hoe e ngā kaihoe o te waka kia mau tonu i te ngarungaru o te moana kia kore ai e whakakukū hoki i te one tahua o te wahapū. Ka papā te karakia a Nukutawhiti. Ka horomia te ihu o te waka e te waha o te hukahuka. Ka poua paraha ngā hoe kia mau tonu te waka. Ka piki ake ngā pou hukahuka. Ka haukurua ngā kurakura e te ringa pua o Tangaroa. Ka tū te ihu o te waka ki te rangi, kātahi ka rukua, ka rumakina ka hikoia te urungi e te rā. Hoia e Tāmarama, kua puta i te kauae o Hineruakimoe. Hoia! E Nuku! Tukuna he whakahere! Hei whakararata i te au! Wanga atu i te mauri! Ā, ko taku mauri, he mea huna ki te moana. Aia! Ka whiua e Nukutawhiti tana kura ki te moana ka marino. Ka raho pē te au, ka ū te waka ki te kiri waiwai o Papatūānuku. Ka tau ngā rekereke o Nuku ki te whenua, ka puta atu ki te kokohi i ngā pītau rimurimu. Puhimana Ariki, Rangiuruhinga, Hena, mauria ēnei pītau ki a Kupe, māna e panga atu ki te moana ariki, teretere ai, hei tohu whakamaharatanga ki a au. E hoki! E hoki! Gather up close everybody. Tētahi wāhinga o te kōrero mō Nukutawhiti me Ngātokimatawhaorua. Mm, engari he nui ngā ako i tēnei kōrero, kei konei tonu au e whakaaro ana ki ētahi o ngā tikanga i roto i te kōrero e pā ana ki a Māmari. Āe, āe. Kei konei e, e pātai ana, nē, ekari haria he kai. Yeah. Ki runga i te waka o Ngātokimatawhaorua. Ewa, he, he manga waka kōrero anō. anō tērā. Āe, i riro nā Māmari ngā kai e heri mai. Āe, āe. Ka mutu, ā, engari, ehara tērā i te wā tuatahi kua rongo au i tētahi kōrero whērā, ko ētahi atu waka Kei reira ērā kōrero mō te kai. Āe, āe. I riro nā tētahi atu waka te kai Āe. i hari mai i te taha tonu. I te taha tonu, āe. Ana, he pai ki au te kite, te rongo i te kupu kaupapa. Āe. Ā, hei kōrero, hei kupu, ā, mō te kāhui waka. Āe. Nē. Āe, koia, Ka rere koia mai hoki. te kaupapa. Mm. Ā, me ngā tikanga i te whakaotinga o te kōrero e kōrerotia ana ngā otaota. Ā, ngā pītau. Āe, ā, he pītau, he āua pītau rā. He, he pua, he momo pua. Āe. Hei ko ngā kōrero, hei te roanga o te kōrero, ko te rimurimu. Mm. Ah. Yeah, nā reira i te puta te kōrero rimurimu teretere. Mm. Ana, he tohu ki a Kupe, mm. kua tae rātou ki te whenua i wehe atu ai ia. Āe. Āe, āe, koia tēnā ko te, yeah, Ko te te tohu. tau, ko te taunakitanga tērā? o- Taunaki hoki. Āe. Nā te mea, kei, i roto i te roanga o te kōrero, i tuhatuha ā, ā, Nukutawhiti ngā pītau e rima ki te waha o ia taniwha. Ā. Ā, i whakanohoia e ia a Niua rāua ko Āraiteuru i roto i te wahapū o Hokianga. I hoki a Rangiuruhinga rāua ko Puhimoanaariki ki Hawaiki. Āe, ērā, ērā kōrero. Engari he nui ngā kōrero, me te kōrero miharo ki au ko te, ko ngā rā i heke mai rātou. I roto i ngā rā e whā. Kei reira ētahi kōrero, Wow, he, he tere. Haerenga tere. He tere, he tere. He tere. Yeah, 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 yeah. Yeah, āe, āe, āe. Engari, kei reira tētahi atu kōrero, koina te kōrero o Hokianga. I taua, i aua tau, i pahū mai he whetū. Āe, 1050 SN, koia te ingoa o tēnei pahūtanga, ā, te kōrero, te kupu, te kupu Pākehā, supernova. Nō reira, kāore i ao mō ngā pō e whā. Oh. Āe. Nō reira, āe, koina te hāngai, te kimikimi rānei. Āe, ana, kua kitea i roto i ngā kōrero i Hapanihi, i ērā atu o ngā Oh, iwi āe, taketake, āe, āe. i aua tau i kitea tērā pahūtanga. Ah. Nā reira, koirā, ko ētahi atua e mea ana tuhi o te pō, ā, kanapu i te rangi, ērā, ērā momo marama i roto i te rangi. Nō reira, kei reira tētahi atu kōrero, koirā te take i poto te rā, i poto te wā i tō rātou hekenga mai, ā, ka mutu te nui o ngā ngaru, ērā, ērā atu kōrero kua whakamahia hei taunakitanga ki tērā kōrero. Mīharo e hoa, mīharo. Āe, me te nui o ngā kōrero i, i mahue nei i au. Ka mutu, ko te nuinga o tēnei kōrero nā ngā tuhinga a Himiona Kāmera. tino tohunga o Te Rarawa, Ngāpuhi, roto i ngā tau. Nō reira, ahakoa he rerekē ētahi wāhanga o te reo, koia tēnā ko te reo i tuhia e ia. Ngā momo rerenga, ka āhua rerekē ētahi rerenga. Mm. Koina te hiahia kia puritia tonutia ētahi o ērā, ērā kōrero. Ka mutu, yeah, ka mutu ko te kōrero, ā, nā, ka, ka rangona te kōrero mā Puhimanaariki e mau i a koe. Koina te kōrero a Kupe ki a Nuku, Me pēhea e anga atu au ki reira? Ā, ia. Ā, mā Puhimana Ariki e mau i a koe. Mm. Nō reira, koinā tētahi wāhanga o te kōrero o Ngā Toki Matawhaorua, kei reira ētahi atu kōrero. Mm. Inā te reka o ngā kōrero e, e Tai. Mm, mm. Mhm, mhm. Āe. Anei tā tātou waiata hei kīnaki i tēnei kōrero ātaahua e pā ana ki, ki te rohe. Āe. O tēnei kōrero. Karanga Hokianga. Karanga Hokianga, whakarongo mai. Karanga Hokianga. He uri rātou, he mōrehu. Karanga Hokianga ki. ki ō tamariki, he uri rātou, he mōrehu. Kohikohi ara, ke ngā hau e whā, Kōrerotia ko wai rātou. Te riu o Hokianga e takoto nei, ko te kōhanga o Ngāpuhi nui. I ū mai ngā waka a Māmari, Ngā toki matawhārua ki uta e. Ko Nukutawhiti, ko Ruanui. Ngā tāngata o ngā waka nei I ū ki Tairutu Waiarohia Ka puta ko ngā iwi me ngā hapū. Karanga Hokianga ki ō tamariki, he uri rātou, he mōrehu. Kohikohi ara, ke ngā hau e whā, Kōrerotia ko wai rātou. Ko te reo tēnei o ngā ngaru nui, ngā ngaru hurihanga hoariri. Ka tū mai Niniwa, ārai te uru, Kia tō te marino ki roto rā. Tū mai ngā maunga ke uta e. Iri ngā kōrero o ngā tūpuna I noho te mauri ki runga rā He rārangi maunga tū tonu rā. Karanga Hokianga ki ō tamariki, he uri rātou, he mōrehu. Kohikohi ara, kei ngā hau e whā, Kōrerotia ko wai rātou. Tere tai tapu roto Hokianga I awhi rā koe te whakapono. I pepehatia i mua rā, Hokianga whakapau karakia. Kia ora ngā puhi, Ngāti Whātua. Te Aupōuri, Te Rarawa, me Ngāti Kahu. E rima ngā iwi ka huri te rohe o Tai Tokerau. Karanga Hokianga ki ō tamariki, he uri rātou, he mōrehu. Kohikohi ara, kei ngā hau e whā, Kōrerotia ko wai rātou. He uri rātou, he mōrehu. Me whakarongo pīkarikari. Tētehi painga o tērā waiata, hāunga te tau o te rangi me te Māori o te rangi. Āe, āe. Ā, ko ngā kōrero tuku iho. Oh, āe. E, kei roto katoa, i rongo au i ērā whiti, ā, ngā kōrero tuku iho e pā ana, ā, i rongo au te kōhanga o Ngāpuhi, ko Hokianga tērā. Ka whakaaro ake au, ā, ki ētahi atu wāhi, ā, e kīia ana koia te kōhanga o te iwi. Āe. Ā, ko. Ā, kei, kei, kei whakapuaki au i ētahi whakaaro ka whakahēngia mai e te. Ka minga, wari wā! Nē? I rongo koutou i tērā kupu Māori? Waraeva. Waraeva. Whataeva. Ā. Waraeva. Waraeva. Um, he reo mahuru. Āe, āe. Āe, he reo mahuru. He maine. Āe, he mea reo marino. Āe, āe. Nō reira, ia, nā, nā Pā Henare Tait tērā waiata i tito. Ah! Āe, i roto i ngā tau. Kia ora. Āe, nō reira, ia, āe, āe, koia tēnā te waiata, karanga hokianga. Well, tēnā koe e Kara, i ngā kōrero i horahia i roto i te kōrero tuku iho o tēnei wiki, te Wanapana Taima, me te waiata, ka mutu e te iwi, kōrerotia ngā kōrero, Āe. kaua e waiho kia noho i roto i te whānau anake, engari me kōrerorero i waenganui i a koutou anō kia ora tonu ai ngā kōrero, koineki tētahi huarahi e ora ai ngā kōrero Anei ko taringa. Nō reira, e, e hoki nei ngā mihi ki ngā mātua tūpuna nā rātou ngā kōrero i tuku mai, ana ko tā tātou, he tuku tonu, he tuku tonu, he tuku tonu. Koia tētahi ko, ā, whakaaro ko toko ake i a au. Whakahoungia ngā waka e kawe ai nei ēnei kōrero. Koia pea tētahi kōrero kua puta, i whakahoungia te waka kia kawe mai nei i ngā kōrero. Nō reira, whakahoungia ngā waka. Kimihia waka kē atu hei kawe i ngā kōrero. Pērā anō i ngā kōrero i kōrerotia mō te, te oriori. Āe, kimihia ngā wāhi, ngā wāhi hou, ngā kawenga hou. Āe. Kia tuku iho ai ēnei kōrero. Āe. Kia ora. Tāna. Ai. Oh, ka pai e te iwi, uh, ngā manaakitanga nui ki runga ki a koutou. Ai. Uh, mā Puhi Moana Ariki. Hei mau i a koe i a koutou. Ana! Hei konā mai rā. Hei konā. Hei konā. Me whakarongo pīkarikari Gather up close everybody buddy Taringa, taringa, taringa Yeah, tahuri mai ki au Whakarongo ki te tangi a te korimako Korero flowing like the hook of force Kaupapa relevant, kaupapa out of bounds Kaupapa exigent, kaupapa paramount Nā konā whakapiri mai ki te Kaupapa tino whakahirahira Whakarongo pīkarikari mai Areare mai, o taringa haere haere mai We gotta gather up close everybody Gather up close everybody Kani kani move that body Kani kani move that body Taringa, He mea tuku nā Te Wānanga o Aotearoa, ā, nā Te Māngai Pāho me Irirangi Te Motu i tautoko. To listen to more episodes, search for us on your podcast app and subscribe, or follow us on Instagram and Facebook. Taringa. Whakarongo mai.